Hola, hoy estamos aquí encendiendo la fogata, ¿verdad? Les quiero hacer una recomendación para que puedan hacer la fogata rápido y no sea tedioso, ¿verdad? No compren estos iniciadores de fuego, ¿verdad? Porque son bastante caros. Bueno, sí, es que ese creo que vale una caja de cuatro, que creo que son de cuatro rodillitos. Está creo que en 25 o 30 dólares más o menos. Pero yo tengo una estrategia para no usar nada de eso. Nada más es agarrar conseguir leños muy delgaditos y que estén secos, obviamente, ¿verdad? Ponerlo en el centro y luego dejarlo así un ratito. Cuando vas iniciando con usar este soplete para hacer la lumbre, te recomiendo que estés aquí al pendiente, que tengas ya toda la leña ahí, y una vez que veas que esté iniciándose el fuego, pues empezar a agregar leña consecutivamente más gruesa y ya vas a iniciar un fuego más rápido. Es mejor que los cerillos, ¿verdad? Lo puedes dejar aquí, nada más lo acomodas, hasta puedes hacerle una base por aquí. Yo lo dejo así y no pasa nada, ¿verdad? No pasa nada más. Tienes que estar pendiente de que no te vaya a ganar el fuego, ¿verdad? Ahorita ya está bastante grande el fuego, pero normalmente pues cuando va iniciando el fuego no está el calor así intenso, ¿verdad? Mantengan siempre esto alejado de aquí, que no lo agarren los niños, ¿verdad? Solamente un adulto lo puede hacer esto y vas a tener un fuego completamente fuerte en cuestión de unos 10 a 5 minutos. Entonces, cuando ya tienes más práctica, lo puedes hacer en menos rápido, 2-3 minutos ya tienes un fuego así. Pero normalmente esto se hace en lugares donde, por ejemplo, hace bastante frío o simplemente quieres ver el fuego todas las tardes, ¿verdad? Eso es lo que yo hago porque hoy la verdad está haciendo bastante frío. Entonces hoy ya tenemos aquí toda la pila de leños grandes para que dure todo el día.